Rickie O Neill agus Thomas anseo a cleachta inniu le haghaidh an píosa nua Damhsa na gCoiníní agus is píosa ceol agus Damhsa nua é seo mar chomhaibbrú le Damhsa tradiisiúnta agus cultúr tradiisiúnta chomála Damhsa comhaimse agus tá scéalta agus tradiisiún agus ceol chunamara mar bhunús ar an píosa seo agus tá muid ag agú lena chéile le haghaidh rud a gcuid uair nua cruthail. Seo drama tá gana ar Scéal a scríomh Gaillimhe páirt agus tá cumar chuir chéile gur an áid an stáitse in healaíontóirí agus tá Maoinithe an páirt mar gur heasta an deis bheith an bheith eisteach le chuirín do chomh Maachtainnacha bheith an deis an eisteacht chumastáige. Is Scéal ó héis an chuig marí ansú héis chuig an síise agus bhuiinn se duine bháin ar a bhán an Dáileáis an tíocháin agus ferada a bhí úsáidas go dtí hála agus mar Scéal Harba san agus sit mar a héis go cáda héin agus chuirbhí ní cáda sa drámas. Teidir an tugra seo ná ceangal na Coiribe, an fáil ná tá gá eagraíochtaí cruthaíoch ag teach le chéile ó gá thaobh den Coiribe, drumadór lonathe in Ácín agus Arlín Academy of Irish Dance lonathe in Maoinithe. Fécinn ceangal na Coiribe ar gáidirh le rithim in Nalamh, be ag fécint ar rithimí rinca Gaelach agus rithimí drumadóireacht comhaimseartha chun rud an speisialta cruthaí.